Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó adoror bái boin ókkol? Acá gorí de fottí zon gom asó, alhamdulillah, añí gom así. Ó, aijja saiyum de só kelasor lesson 5 ore, 5 lombor lesson, 4 lombor foijjonto añárattú foijjá óiye. Read mani óilde fororiya. Kiyal goijjó. A person, uggúa insán, uggúa manúic, who plays football, zibáye futbol kéla, is a football player, íba uggúa futbol player. Player mani khelne wala ar ene. Tóile íba uggúa futbol kéloinna. Tóile uggúa manúic zibáye futbol kéla, íba uggúa de asé futbol player. Yá, yíanor lamattú hoilla gorí hoó sóiya. A football player is a person. Uggúa futbol kéloiya hoódde íba uggúa manúic. Who, zibáye, plays football, futbolor kéla. Unda, unda, unda goijjé de ekkán goríba. Tóile uggúa buzíle ar buzí zaiba goi. Keén hoiyé de, a person, uggúa manúic, who plays football, zibáye futbol kéla. Futbol hoilé to futbol kéla hoilé buzó de no né? Bol kéla de niri. Tóile ziggúa manúic zibáye futbol kéla, is a football player, íba uggúa futbol kéloiya. Tóile a football player is a person. Uggúa futbol kéloiya hoódde íba uggúa manúic, who plays football, zibáye futbol kéla. Tóile ar engori goi goi no buzáiyum, tuáñra buzí faribá. A man, uggúa manúic, who makes clothes, zibáye hoor ókkol bana, is a tailor, íba uggúa hóliba. A tailor is a man, uggúa hóliba hoódde íba uggúa manúic, who, zibáye, makes clothes, hoor ókkol bana. A person, uggúa manúic, who sings, zibáye gana ga, is a singer, íba uggúa singer, íba uggúa gana goiya ar iyóne. Tóile uggúa manúic zibáye gana ga, íba uggúa gana goinna. Tóile a singer is a person, uggúa singer hoódde íba uggúa manúic, who sings, zibáye gana ga. Buzí faijjó to, macállah. Yáre hoódde number 2 mazé hoódde yá, change the sentences like the ones in bold letters. Change gorí de sentence unore uggúa mutafek in bold letter or mazé asé de endilla. In bold letter mani hala hala, hala hala dhoóñr dhoóñr gorí lekí duwa, in bold letter hoódde eriya. Híinore zeéngorí lekí diyé kitab ola, hééngorí ar tuáñra goríba hoódde. Kitab ola ede asé duwani gorí diyé bola acá gorí eriya. Ar tuáñra goríba. A person, uggúa manúic, who teaches, zibáye fonná fora, is a teacher, íba uggúa mastor. Tóile uggúa manúic zibáye fonná fora, íba uggúa mastor. Ar e mazé aiyóre hoódde, a teacher is a person, uggúa mastor hoódde íba uggúa manúic, who, zibáye, teaches, fonná fora. Tóile agó gorí de kitab ola, number 1 ot tuáñra goríba. Baade mazé ki hoódde? Number ibá mazé hoódde, a man, uggúa manúic, who works, zibáye ham goré, in a garden, garden hoódde baganoré hoódde ene. Tóile a man, uggúa manúic, who works, zibáye ham goré, in a garden, uggúa baganor mazé, is a gardener. Ita, íba uggúa ki? Gardener, baganwala ari. Tóile uggúa manúic zibáye baganor mazé ham goré, íba uggúa baganwala. Íbar ki buli hoó? Gardener buli hoó de eriya. Tóile a gardener is a man. Uggúa gardener hoódde íba uggúa manúic, who works, zibáye ham goré, in a garden, uggúa baganor mazé, bagizar mazé eriya ne. Tóile a gardener is a man, uggúa gardener hoódde íba uggúa manúic, who, zibáye, works, ham goré, in a garden, uggúa baganor mazé. Number 1 ot engori tuáñra goríba. A person, uggúa manúic, who works, zibáye ham goré, is a worker, íba uggúa hammo manúic, ham goróinna ari, kam karne wala ari ene. Tóile a person, uggúa manúic, who works, zibáye ham goré, is a worker, íba uggúa ham goróiya. Tóile íbare uottú hoódde engori lekíle kengori lekíba? Yiántu tuli baiya. A worker is a person. A worker lekí is aní diyóre a person last ot aní diba. Baade yiántu who works yián last ot lekí diba. Uottú hoódde engori lekíba deriya. Añí gale hoódde tuáñra zuban giya holom lekíba laibo. A worker is a person. Uggúa ham goróinna manúic hoódde íba uggúa manúic, who, zibáye, works, ham goré. Engori lekíba. A man, uggúa manúic, who, zibáye, works on a farm, ham goré ekkán Faamor mazé. Faam hoilé kéti eriya, kétir mazé al ác gorédde eçé zaga inor mazé eriya. Íse faamar, íba eggúa faamar eriya né. Tóile eggúa manúic zibáye ham goré faamor mazé, kéti holar mazé, íbar eggúa fáibar faamar buli hoó. Tóile íba lekíba de, a farmer is a man. Eggúa faamar hoódde íba eggúa manúic, who works, zibáye ham goré, on a farm, ekkán faamor mazé. A man, uggúa manúic, who catches fish, zibáye dóre masóre, is a fisherman, íba eggúa fisherman, mani mas sóiya manúic. Tóile íba lekíba de, a fisherman is a man, uggúa fisherman hoódde íba eggúa manúic, who, zibáye, catches fish, mas dóre. Number 4, a person, uggúa manúic, who, zibáye, looks after a shop, ekkán duanoré saásita goré. Keén hoiyé dé? A person, uggúa manúic, who, zibáye, looks after a shop, ekkán duanoré saásita goré, is a shopkeeper, íba eggúa duainna eriya né. Tóile íba lekíba de, a shopkeeper is a person. Uggúa shopkeeper hoódde, uggúa duainna hoódde íba eggúa manúic, who, zibáye, looks after a shop, ekkán duanoré saásita goré. A woman, uggúa maiyafua, who, zibáye, looks after sick people, saásita goré sick people, biyaraimma maincóre, in a hospital, ekkán dhaktorhánar mazé, is a nurse, íba eggúa nurse. Tóile uggúa maiyafua zibáye sick people mani, sick mani biyaraimma uá. Tóile sick biyaraimmare, biyaraimma maincóre de asé saásita goré dhaktorhánar mazé, íba eggúa nurse. Tóile a nurse is a woman, lekíba diya. A nurse is a woman. Uggúa nurse hoódde íba eggúa maiyafua, who, zibáye, looks after, saásita goré, sick people, biyaraimma maincóre, in a hospital, ekkán kiyór mazé, dhaktorhánar mazé. Change the sentences like the one in bold letters. Tóile sentence ore change gorí do in bold letter dhikka gorí eriya. Uggúa zibá in bold letter lekí diye, uá gorí lekí diba hoódde. A postman is a person. Uggúa postman hoódde íba eggúa manúic, postman hoódde ceñçi añçói ar íba. Uggúa postman hoódde íba eggúa manúic, who delivers letters, zibáye ceñçi ókkolóre delivery goré, foóñsai de. Te endilla lekí de, a person, uggúa manúic, who delivers, zibáye foóñsai de, letters, ceñçi ókkol, is a postman, íba eggúa postman. A typist, typist hoilé computeror mazé zibá eggúa type gorinná asé uá, íbaré hoó. Types mani de type gorá ziyán asé yíanoré hoó. Typist mani zibá type goré, zibá sibi uá, sibi sibi leké uá, button sibi sibi leké, íbaré hoó de typist. Tóile yián to ek nombor, a typist is a person. Uggúa typist hoódde íba eggúa manúic, who types, zibáye type goré. Tóile íba lekíba de, a person who types, uggúa manúic zibáye type goré, is a typist, íba eggúa typist eri. Gorí lekíba. Number 2, a cook is a person. Uggúa cook hoódde íba eggúa manúic. Cook mani radoinna eri, radoinna. Ba hom mazé hoódde óile. Tóile a cook is a person. Uggúa cook hoódde íba eggúa manúic, who cooks, zibáye rañdé. Tóile íba lekíba de, a person who cooks, uggúa manúic zibáye rañdé, is a cook, íba eggúa rañdóiya. Number 3, a bus driver is a man. Uggúa bus soloiya hoódde íba eggúa manúic, who, zibáye, drives a bus, ekkán busore sola. Tóile a man, uggúa manúic, who drives a bus, lekíba diya. A man, uggúa manúic, who drives a bus, zibáye ekkán busore sola, is a bus driver, íba eggúa bus soloiya. Lekíba. Number 4, an engine driver is a man. Uggúa engine soloiya hoódde íba eggúa manúic. Engine soloiya mani rel soloiya ar íba. An engine driver is a man. Uggúa engine soloiya hoódde, uggúa rel soloiya hoódde íba eggúa manúic. Who, zibáye, drives a railway engine, zibáye uggúa relor engineore sola. Uggúa relor engineore sola mani guñça relore sola dile ne. Relor engine uggúa ki sola faribó né? Relor engine hoiyóre guñça rel murat. Tóile an engine driver is a man, uggúa injin solaiya hoódde íba uggúa insán, uggúa manúic, who, zibáye, drives, sola, a railway engine, uggúa relor injinoré. Tóile íba lekíba de, a man, uggúa manúic, who, zibáye, drives a railway engine, uggúa relor injinoré sola, is an engine driver, íba uggúa injin driver, rel solaiya. A factory worker is a person, uggúa factory worker mane factory r mazé ham goróinna. Ela biskutor factory asé, hooror factory asé, bañcor factory asé, nanan dóronor factory nái né. Tóile a factory worker is a person, uggúa factory r mazé ham goróinna, ham goróinna hoódde íba uggúa manúic, who works in a factory, zibáye ekkán factory r mazé ham goré. Tóile a person who, yá lekíba de yá, a person who works in a factory, uggúa manúic zibáye factory r mazé ham goré, is a factory worker, íba uggúa óilde factory ham goróinna, mane factory r mazé ham goróinna. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.